Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuing kum ne namai keriekeu zi 30 ze 1 tingkum kum 2024 kesum mai chu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hechu gu mâ ngka pau railangbe tew ze Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu Hemant Soren du ze ED me nim ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Pelam zane chunage Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu Hemant Soren peireige Land for Job Scheme zai Mining Scheme kau kumipe peireige scam kena kechum bambe ziegene pechu ze nim ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che, chunage Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu pechu ED me ramme ne tew keleu zai pechu kesam kemat zai mâ ramme neu ra hangge kubibe ziegene tat tibe ndamai ge naimik mai ge peki kelung gene wang gai ta dibe ze nzimai tingnaimik pui gene peki kelung ge wang gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Kunta kakadai chang ne pechu ze ngau kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai ge pa Jharkhand State ge peki ge wangkeu chang gai lube penua penua ge tâtew ze kangguame ramme, legislatorme ramme ze du kundui gai lu ze ngua meeting ze du tew zai chirun mak ze Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu du ED me ne mau mak ke tew ze nim lei dizai nane Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren taige ngua kelak tewbe pui ne pa kelei zai pebâm zai peta bam ze pa ne pung ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai BJP tâpungme ramme nane chi Jharkhand State ge ze President rule kai ra hangge du ki de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne leisi ketei henapoine ramme je ngua meeting tewbe kau gum ze tew ze exam lam ge hesamsa zai exam lam ge ndaigumbe tak tew ramme kahekibe bam ge sa ze mobile tei zai phone teibe chunage leisi ketei henapoine ramme ze anui reels video teleu rabe hanggene tei tâtew mak ge leisi kaketeibe ge chî lakbe zai mi kia chî makbe ramme chî ra zai chirun mak ze mi kia chî lakbe kia chî ra gene mobile ze tei tâtew leune yi lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Pelam zane chunage ramme ze mobile tei gai dezaine reels video teleu ra zai short video ramme teleu rabe hanggene pehî keki ze tat ti zai chirun mak ze chibe nane anui hangge mâ du pelap pegi zai mi hangge mâ du profit gabe ziegene Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne mobile du ze tei zaine du tei chî ze tei ra hangge haimena ze kiam gai de lei ze kacheu de lei. Anui ram India kedei ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Lok Sabha election bam dai gu de lei. Prime Minister kahechibe hangge kelang daibe gu election ze bam gu de lei. Chibe suage ED me ramme penui gu action zai ED me ramme chunage mâ kakematbe ze du ran kesang ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai namai tingnaimikpui ge ED me Jharkhand State gu Chief Minister tew ze bambepeu Hemant Soren du ze mâ kedi zai kemat gu lei ze cheu zai ndamai tingnaimikpui ge keraibe ting Bihar State gu Chief Minister tew ze bambepeu Lalu Yadav du ze kunta kakereu sone du ti ze pechu ze mâ ramme kedi zai pechu ze kakemat de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnaimikpui ge Bihar State gu Deputy Chief Minister tew ze bambepeu Tejasvi Yadav du du kunta kakmedai sone du ki ze ED me ne mâ kakemat de lei ze kacheu de lei. Zai ndamai ge du Haryana State gu Chief Minister keraibe ting tew ze bambepeu Hooda du du kunta kaksena sone du ki ze ED me ne mâ kakemat de lei ze sa lei. Zai aibe ramme chunage ED me ne aibe mina hangmedai hangmengeu peireige action lu zai penui du ze mâ kedi kakematbe ze penui peireige Land for Job scam ze mina kekiebe peireige bam zai chirun mak ze ngkau kumi scam kecham kechambe bambibe ziegene ED me penui peireige action lu ra hanggene kedi zai kakemat de lei ze kacheu lei. Bihar State ge keraibe ting RJD party lam gene Chief Minister tew ze bambepeu Nitish Kumar ne RJD party ze saunchi chiak kai lu ze NDA, BJP ge ze paguang gai zai BJP party tew gai nibe chang dadege Delhi State gu Chief Minister tew ze bambepeu Arvind Kejriwal ne sa ze, chunage Nitish Kumar Bihar State gu Chief Minister tew ze bambepeu ne tatnei nei bam pa kai zai chirun mak ze RJD party ze sau lu ze NDA party ge wang gaibe ze aize anui ram dei India kedei democracy hangge ze mihingbe kat zai chirun mak ze democracy hang â ne i makbe kau lei ze Delhi State gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa de lei. Zai chirumak ze Delhi State gu Chief Minister ne sa ze, chunage Bihar State gu Chief Minister Nitish Kumar ne NDA ge pakwang gaibe ze NDA hangge kahekumbe chang gu zai India, INDIA me hangge pege ze ngau gu lei ze Arvind Kejriwal ne sa de lei. Zai chunage Congress Partyme ne Bharat Jodo Nyay Yatra tew ze bambe ze Paschim Bengal, West Bengal gene Bihar State ge gutchang gai de lei. Kane leuse du Bihar State ge gutchang gai lube chang, ziemmai tingnai mipui ge rally tewbe hi ge Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne Nitish Kumar penui gu party INDIA me ze sau lu ze tat tibe lam ge kacheube hesam kie kat tu sa mak de lei ze kacheu de lei. Anui ram India kedei gu border ze deitau ze bambe kedei zai Muslim kedei Pakistan kedei ge pa kakedaibe kena keu hezie teset mai dezaine general election lamui de lei. Zai general election suage keraibe ting Pakistan state gu Prime Minister tew ze bambe peu Imran Khan du ze tingkum kum kereu kebang ki ge kai ra hangge pechu ze court gene elan ze tew nchi gai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Imran Khan du runne mak ze keraibe ting Foreign Minister tew ze bambe peu Mahmood Qureshi kacheube peu du du tingkum kum kereu kebang ki ge kai ra hangge court gene elan ze tew gaibe be ziegene chunage keraibe ting Pakistan kedei gu Prime Minister tew ze bambe peu Imran Khan ze Pakistan kedei ge chunage general election bambe ge ze pa ze election nta dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum changna ze ngkai ze kechum kum ge Chhattisgarh State, Rajasthan State ge zai Mizoram State ge zai ngkau kumi state mengeu ge election bambe ting ge Mizoram State ge election bam rabe hanggene Assam Policeme du du lang gaibe ze chige tettibe kau mina hangkat chuna re kechangbe du wang gai mak ze pa tat kai dibe bam du chî mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai pa tat kai dibe bam ze pe kidungme chî mak pa sa ta di ze chige police thana ge nsi tinggeu ze bamme ramme ze du pa tat kai dibe bam ze chî mak de lei ze kacheu de lei. Zai pa tat kai dibe bam chî makbe ze chuna pe keukeu chum sone su yi de lei. Kane leuse du police station ge nsi tinggeume ramme ze du pe bam ze chî mak zai penui ze du mâ du ning tinggeu gai mak de lei. Chibe ziegene pe ki kelungme zai pe nâu zai pe pui ne police thana ge ngkeu lu ze police officer du du pe na zai pe napeu ze ndaime tat kai di mei kacheube ze peu ra zai kemat ra hangge penui ne du kiam gai de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna re kechangbe pa tat kai dibe bam chî mak zai pechu ze ziemmena kesiame ne tew ngga ni mei nung ne pa ze mâ kangga ne tat ti kau mei kacheube ze mâ du chî ching ze chî mak lei ze kacheu de lei. Mai kerekeu zi himreu ze kat tingkum kum changna ze ngkai medai sum mai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai chauchau gume chuna re kechangbe du Zeme mangka ze subscribe tew gai mak ze lamei haimena ze subscribe tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Haimena chu kelum de lei.